los peb nrhiav paub txog qhov poj niam mus deev hluas nraug. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj ywg tub txawj ntxhais ntse tub ua liaj ntxhais ua teb uas hmov thiab tshua, nyob rau lub sij hawm ntawm no, kuv yuav los tham peb plaub nqe lus uas tseem tseem ceeb hais txog qhov uas poj niam twb muaj txiv lawm ua cas pheej tseem nrhiav lub tswv yim fab taws ntsos mus deev hluas nraug yog vim li cas tiag tiag. Thaum lawv tseem ua hluas nkauj nyob, tsis tau muaj teej muaj tug, lawv lub cev hluas nkauj lub cev nkauj xwb lawv yuav muab rau leej twg los tsis dua ntawm nws tus kheej, vim tias ncua ntawd tsis tau muaj tswv. Tab sis thaum twb muaj tswv, twb muaj txij muaj nkawm, twb muaj tus txiv nyob ntawd lawm tab sis ua cas pheej tseem muaj lub siab liab khuj khiv uas xav tau ib lub siab yuav mus deev tus hluas nraug, hla tus txiv lub xub ntiag yog vim li cas tiag tiag. Hais txog peb tej niam tej txiv, peb tej pog tej yawg lawv cov neej yav tas los thaum ub, cov poj niam uas muaj txiv lawm es yuav nrhiav lub tswv yim mus deev hluas nraug mas tsawg kawg nkaus los yog yuav luag tsis muaj. Zoo li lub neej yav thaum ub tej niam tej txiv los yog tej pog tej yawg, tus poj niam uas nws mus deev hluas nraug ntawd, raws li qhov kuv soj nug los muaj qee leej qee tus los yog los ntawm qhov tus poj niam ntawd, nws yuav nws tus txiv los tau ntev niaj ntau xyoo tsis muaj me nyuam. Thaum kawg tus txiv yuav mus yuav niam yau, thiaj ua rau nws ntxeev siab xav hais tias tsam tsis yog tim kuv es tsam yog tim kuv tus txiv, cia kuv sim nyiag deev hluas nraug saib puas muaj me nyuam. No yog tham raws li lub neej thaum tej niam tej txiv yav thaum ub. Tab sis los txog rau peb lub neej tiam tam sim no, yog vim li cas cov poj niam ho nrhiav deev hluas nraug hla tus txiv lub xub ntiag coob ua luaj yog vim li cas? Yog li no lub sij hawm no kuv xav hais peb ib tsoom txiv neej sawv daws sib cog los mloog kuv peb plaub nqe lus ntawm no seb nej ho xav li cas thiab. Ua cas cov poj niam ho mus nrhiav deev hluas nraug? Ib, yog vim tus txiv thaum mus yuav tau tus poj niam ntawd los lawm, pheej tseem muaj ib lub siab mus nrhiav deev tus hluas nkauj sab nraud ntau dua qhov yus yuav los qhau yus lub cev nrog yus tus poj niam sib puag taw sov muab txoj kev sib hlub pub rau yus tus poj niam saum lub txaj tsawg dua qhov yus mus nrog tus hluas nkauj pw. Thaum no thiaj ua rau tus poj niam ntawd nws chim siab heev, nws muab nws tus nus tij cov lus uas xav hais tias tsuas yog muaj nyog daim nqaij txhiaj qha nyog qhuav, tsis muaj tus tib neeg uas yuav qha nyog qhuav. Lawv muaj pluaj siab xav li no ces lawv tseem cia li xav hais tias ua li no nws twb mus deev tau tus sab nraud, es kuv ho deev tsis tau, cia kuv sim mus deev pauj seb. Thaum tus poj niam no nws xav li no lawm ces mus deev tus hluas nraug los yog deev lwm tus txiv neej sab nraud uas yog hla nws tus txiv lub xub ntiag mus, uas yog nws tsis xav txog hais tias tsam nws tus txiv paub es lub neej yuav puas, lub neej yuav raug rhuav. Ib tsoom phooj ywg cov mloog uas hmov thiab tshua, thaum zoo li no lawm, yog hais tias tus txiv tsis paub ces kuj tsis luaj twg, tab sis yog thaum tus txiv paub lawm, uas tej laus muaj ib qho piv hais tias ntoo vau hmab yuav tsum nrog. Tab sis thaum tus poj niam mus nrhiav deev tus hluas nraug sab nraud es ua rau tus poj niam ntawd muaj lub siab lawm ces thaum no yog tus txiv txawm paub lawm los xij, yeej zoo li tsob ntoo uas lov ceg lov ntsis tab sis cov ntsis vau tab sis hmab tsis nrog lawm lauj. Thaum no ces yog thaum nkawd sib nrauj sib tso ces ua rau lub neej raug puas. Nyias nyob nyias, txawm hais tias muaj tub muaj ntxhais lawm los faib tub faib ntxhais ib pab rau koj ib co rau kuv lawm. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj ywg, yeej vim yog li no ntag. Ob, tus txiv neej uas thaum mus yuav tau tus poj niam los lawm, feem ntau peb cov txiv neej pheej siv tej lo lus hais rau yus tus poj niam hais tias, yog koj hlub kuv tiag tiag mas koj yuav tsum tso kuv mus tham hluas nkauj, mas kuv thiaj li hais tias yog koj hlub kuv. Es koj hais tias koj hlub hlub kuv tab sis koj twb tsis tso kuv mus tham hluas nkauj ces yog koj lam hais ntawm koj daim di ncauj xwb, qhov tseeb tiag koj yeej tsis hlub. Yeej vim yog muaj ib co txiv neej pheej hais li no thiab, ces thiaj li ua rau tus poj niam xav raws txoj kev chim, xav raws li txoj kev npau. Ces thaum no nws thiaj li hais tias, es yog li koj twb hais tias koj hlub hlub kuv ne, yog li koj hlub hlub kuv cas koj ho tso kuv mus deev tus sab nraud tsis tau? Es zaum no koj hais tias yog kuv hlub koj tiag kom kuv tso koj mus deev tus sab nraud, es yog koj ho hlub kuv ces koj kuj tso kuv mus deev tus sab nraud tib yam. Thaum no thiaj muaj tej lus no los sib hais sib cov nyom ua rau muaj kev sib ntsawv siab. Thaum no tus txiv neej mus deev tus sab nraud los tus poj niam thiaj li ntxeev siab mus deev tus sab nraud thiab thiaj li ua rau lub neej raug puas. Sawv daws sib cog khaws los xav thiab seb yog vim li cas tiag tiag. Peb, vim los ntawm txoj kev hiam uas tus txiv pheej hais tej lo lus phem phem pub rau tus niam. Tus niam twb ntshaw ntshaw tus txiv ib lo lus zoo, lus mos, lus qab, lus muag, tab sis tus txiv yeej tsis hais li. Thaum twg los tsuas hais dab thiab tsov, thaum twg los tsuas cem maum dev maum aub xwb. Thaum no ua rau tus niam thiaj li ntsib txoj kev nyuaj siab ntxhov plawv, mus ntsib tus niam tej qub hlo nraug tom tej kev, ua cas luag yuav hais lus mos lus muag, luag yuav hais lus qab lus zoo ua luaj. Thaum no tus niam thiaj li nrhiav lub tswv yim thiaj mus tsuj tus qub hlo nraug ko taw. Ces zaum no thiaj li ua rau qhov kev muaj siab thaum uas nkawd tseem ua nkauj ua nraug nyob es nkawd yeej ib txwm tau sib daj thiab ib txwm tau sib deev los lawm, qhov ntawd thiaj rov qab sawv tuaj. Zoo tsis txawv li lub cub taws uas twb muab thau cia lawm. Cov tw taws ntawd twb pib zaus twb yuav tuag, tab sis thaum muab ntsaub rov los ua ke, cov ncaig ntawd rov qab ciaj loj tuaj txog rau qhov ciaj nplaim. Yeej vim yog los ntawm qhov txiv neej pheej hais cov lus phem phem, tsis hais cov lus qab lus muag pub rau yus tus poj niam chim puav tsam puav thiab, thaum no thiaj ua rau tus poj niam ntxeev siab mus deev hluas nraug sab nraud. Plaub, yog los txog rau peb lub neej tiam tam sim no, txoj kev khwv noj khwv hnav khwv noj khwv haus, nws tsis zoo li peb niam thiab peb txiv, nws tsis zoo li peb pog thiab peb yawg lub neej yav nram ntej nram ntxov lawm. Thaum ub tos tej poj niam ho tsis tshua mus deev hluas nraug coob coob, los yog yuav luag tsis muaj cov mus deev hluas nraug, es yeej yog tso plhuav nws lub cev rau nws tus txiv xwb. Yeej vim yog lub sij hawm thaum ub thaum ntxov ntawd, peb tej niam tej txiv tej pog tej yawg, lawv noj ib pluag tas yog mus tom teb, noj ib pluag tas yog mus tom liaj, txiav taws los ob leeg mus, ris dej los ob leeg mus, mus liaj mus teb los ob leeg mus. Yeej vim yog li no cov poj niam thiaj li tsis mus deev hluas nraug, cov poj niam thiaj tso plhuav lawv lub cev rau lawv tus txiv. Tab sis los txog rau peb txheej tiam tam sim no yog vim li cas? Ib tsoom txiv neej uas hmov thiab tshua, yog peb tsis siv lo lus mos lus muag, peb tsis siv lo lus qab lus zoo pub rau peb tus poj niam tiag tiag, kawg lawv yuav mus deev hluas nraug xwb. Vim li cas ho hais li no? Piv xam hais tias yog cov txij nkawm uas ua lub neej nyob rau teb chaws vam meej xws li Amelikas, Fab Kis, Australia, lub teb chaws vam meej heev, txoj kev nrhiav noj nrhiav haus, nrhiav noj nrhiav hnav, nrhiav nyiaj nrhiav txiaj, tus txiv mus lawm, tus niam yuav nyob zov me nyuam. Tus niam mus lawm, tus txiv yuav nyob zov me nyuam. Koj mus siv ib, kuv yuav mus siv ob. Lossis yog tej zaum koj mus siv ib, kuv yuav mus siv peb. ua rau yus tej niam txiv sib ntsib ntawm qhov rooj xwb, ua rau txoj kev sib hlub, sib qhau cev puag pw sib hlub saum lub txaj sib nrug deb heev. Tus txiv los tseem hais lus phem phem rau tus niam thiab xwb, ces tus niam mus ua hauj lwm tom npaum li xav los yog mus ua hauj lwm tom company, tov txiv neej coob npaum nplooj, poj niam ntau npaum tsuag. Lawv tus txiv mas sim neej no yeej tsis hais lus phem rau yus tus poj niam li. Ib yam li yus thiab lauj, yus yeej tsis hais lo lus phem rau lawv tus poj niam ib zaug thiab. Ces yog li ntawd thaum tus txiv neej uas tsis yog nws tus txiv ntawd na, nrog rau tus poj niam uas tsis yog nws tus poj niam ntawd, nkawd ua hauj lwm ua ke ib hnub ib hnub ib hnub, lossis yog nkawd ua hauj lwm ua ke ib hmo ib hmo ib hmo, ces yog hais tias tus txiv nyob tom tsev tsis hais lus zoo, tsis hlub tus niam tiag tiag ces thaum no tus niam yuav tsum ntxeev siab xwb, hais tias kuv niag tsov tom tom tsev ua cas hais lus phem tag npaum, ua cas tus no hais zoo ua luaj. Yog li cia kuv nyiag deev thiab seb, nyiag yuav nws txoj kev zoo thiab seb. Thaum no ces thiaj tau muaj qhov kev sib nyiag sib deev, deev ntau thiab ntau ces thaum kawg tus txiv paub muab lub neej rhuav. Tus txiv tsuas khav hais tias tus txiv yuav los yuav niam mos ab nyob teb chaws Los Tsuas. Tus niam tsuas khav hais tias tus niam yuav los yuav txiv mos ab nyob teb chaws Nplog. Tus txiv tsuas khav qhov tus txiv yuav los yuav ib tug me nkauj xwb nyob teb chaws Thaib. Tus niam tsuas khav qhov tus niam yuav los yuav ib tug nraug xwb nyob Thaib teb. Thaum no thiaj li muab lub neej rhuav puas tag, ua rau tej tub tej ntxhais tsis muaj niam muaj txiv, tab sis niam thiab txiv ho tuag tsis tau muaj ntxa thiab. Qhov no yog ib qho uas peb sawv daws yuav tau mus nrhiav paub txog qhov uas poj niam deev hluas nraug. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj ywg los yog ib tsoom txiv neej thiab tsoom poj niam uas hmo thiab tshua, thaum muab lub neej rhuav puas tas li no lawm kom sawv daws nco qab ntsoov hais tias tus txiv tau ib tes teev nyiaj yuav zoj pib dav hlau los yog pib nyuj hoom nrov vwg los Los Tsuas teb. Cov nyuag ntxhais mos ab muab khawm nkaus puag kiag rau xub ntiag. Tab sis kom nej nco ntsoov hais tias lawv puag nej tus laus laus es tus niag ntxhiab tsw tsw laus ntawd lawm, yog lawv puag nej tes nyiaj xwb os, tsis yog lawv puag nej lub xub ntiag tiag tiag. Thaum nyiaj tas ces kev hlub tas. Thaum nyiaj tas ces xyov tus niam mos ab ntawd dua qhov twg, tsis pom lawm. Chim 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 ces thaum no ces ho muab tus niam mos ab no tej duab tej coj mus ua ib tug nees es muab tso rau saud, muab txhib ntawg coj los ntawg taw kev rau los tsis txog qhov twg. Tus niam tau kiag ib teev tes nyiaj, tus niam nrov rig los rau teb chaws Los Tsuas, los yuav kiag ib tug me tub hluas mos mos ab thiab ntag, zoo zoo nraug ntag. Kom nej cov poj niam pog laus nej nco qab ntsoov hais tias tus tub hluas mos mos ab zoo zoo nraug ntawd tsis yog lawv puag nej lub cev pog laus nawb mog. Ntawd yog lawv puag nej teev tes nyiaj xwb os. Vim nej lub cev pog laus twb mus yug tas cov me nyuam, nej lub cev pog laus twb puas tas, nej lub cev poj niam twb puas tas, tawv plab twb txaij li taub nkawg lawm. Ces thaum lawv khawb sau nej cov nyiaj puv lawv lub hnab tsho los yog txaus lawv lawm ces lawv muab nej cov pog laus pov tseg, laim ncua cia lawv tsis quav ntsej. Thaum no nej tig rov mus nrhiav tsis pom nej tus me txiv mos ab ntawd xyov nyob qhov twg lawm. Chim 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 nej lub siab, nej mus txaug tej niag vab ntawd, nej mus txaug tej niag uas vab sav txheej, tais tej niag vab yeej khaum ceeb khaum, tej niag tes xyab hu ntuj qaws kom nws tuag los tsis tuag, vim koj yeem kuv yeem. Qhov no thiaj muab tham li no pub rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj ywg sawv daws sib cog khaws coj mus xav. Sib yuav tau lawm kom nco ntsoov sib hlub mus kom txog hnub kawg. Yog li no, xam ib lo lus tseg rau peb cov muaj txij muaj nkawm uas nyob rau tom teb chaws vam meej xws li teb chaws Amelikas, Australia thiab Fab Kis los yog lwm lub teb chaws uas muaj kev vam meej los sis yog peb cov tseem nyob hauv Los Tsuas teb no los kuj tib yam. Peb txoj kev nrhiav noj nrhiav haus nim no koj mus nrhiav tom company, kuv kuj mus nrhiav tom company. Peb mus ua hauj lwm tom npaum li xav, koj mus koj siv hauj lwm, kuv mus kuv siv hauj lwm. Koj mus koj lub caij, kuv mus kuv lub caij. Thov kom nco qab ntsoov hais tias txoj kev hlub yuav tsum tseg cia pub rau yus tus poj niam, thiab txoj kev hlub yuav tsum tseg cia pub rau yus tus txiv. Txhob pub yus tus poj niam tu pluas, txhob pub yus tus txiv tu pluas. Vim rau qhov hais tias daim nqaij thiaj qha nyog qhuav, tus tib neeg qha tsis nyog qhuav. Nco ntsoov muab cov lus qab qab, cov lus zoo zoo, cov lus mos mos, cov lus muag muag pub rau yus tus poj niam zoo dua koj muab pub rau lwm tus es thaum koj nyiaj tas, kev hlub tas mog ib tsoom txiv neej Hmoob uas hmo thiab tshua. Tham los tso tseg txij li no, nqe lus uas muaj lub npe hais tias los peb nrhiav paub txog poj niam qhov deev hlo nraug. Xaus txij li no lawm, kuv thov kom peb ib tsoom phooj ywg cov mloog txhua leej txhua tus tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo.